хада мині ал парыңар, мин сурынчам. Илья Чаптыковнаң Татьяна Сагалакова Калинин аалдағы ортымах школаның ӱгренҷілері полчалар. Олар чайаачы оңдайларын сценада ла кӧзітпинчелер. Улуғ класстағы палаларнаң ӱгреністе дее пӧзік чидіглері пар. Татьяна іди пу кӱнде тархын сурығларын істестіген ӱчӱн Леонид Кызласовтың адынаң сыйыхты алған. Асхыстағы культура туразында ирткен пайрамда ідӧк хакас тілі паза литература предметтерҷе олимпиадаларда чиңіс тутхан ӱгренҷілерні таныхтатханнар. Оларға Николай Катановтың адынаң сыйыхтар читірілген. Хакас тілін полған на кізі, ну, тадар кізі пілерге кирек. Вот, ол кізі, который позының тілін пілбинче, ол, может, позын хакасха даа санабасха. Хоосчы паза кӧгҷі палаларға тізең Владимир Тодыковтың адынаң сыйыхтар пиргеннер. Спортта пӧзік чидігліг оолах-хызыҷахтарға Иван Ярыгиннің адынаң. Чыл салтарын итчеткен пайрамда паза Михаил Кильчичаковтың адынаң сыйыхтар полғаннар. Оларны литература хынчатхан паза поэт-писатель чолынзар наа ла кірчеткен ӱгренҷілер алғаннар. Асхыс аймааның устағ-пастаа ідӧк чайаачы олғаннарның ӱгретчілерін хайди даа таныхтирға чаратхан. Ол санда хакас тілі уроктарын апарчатхан улусты. Пісті ӱгретчі Нина Егоровна минің, ол уғаа кістіг ӱгретчі. Пісті хаҷан даа, ну, прай нимеге ӱгретче. Асхыс аймаандағы чайаачы олғаннарға піди ахчалығ сыйыхтар читірері чуртасха 22 чыл мының алнында кирілген. Ол кирекке ӱнетін чыында тӧстелген. Пастағызы полча хаҷан даа аймах пазы полған Михаил Сарыжаков. Ағаа анда даа сах андох хозылғаннар «Алтын Чылтыс» компанияның устағҷызы Константин Тетлидзе паза «Асхыс автотранс» пірігістің пастығы Абрек Чылтыгмашев. Олар чыындының учредительлері полыбысханнар. Соонаң тізең асхыстағыларға Аснаев харындастар хозылғаннар. Пісте уже 10 чыл фонд пар, Асанаевтың Сергей Власовичтің. Аның ікі оолы, значит, Родион паза Володя. 10, ниме, чыл, уже юбилейный чыл, я. И пу фондха олар хорат салғаннар 3 миллион азыра ахчаны. Вот пу чылда пістің читі номинант, пір номинант алар 30 муң салковай. Чоохтирға кирек, мындағ чыынды республиканың пасха аймах городтарында паза чоғыл. Аннаңар Асхыс чиріндегі олғаннар прайзы иң артых полыбызарға кӱстенчелер. Ӱгреністе дее полбаза, чайаачы кӧңнілерін оларзынаң асчалар.